Kumi 2025 Annual Conference a voi 49-na hmangna ding Sertlang khuoa hmai hi hall inkhawmna dingin hall a chang a, lien tak an hma hall hi mi 340 vel inṭhung thei a chang a. Hma chu vawna ni hin hruoitu ang kan va visit a chang a. Hma hmun chun a local a host thei an ṭhalai chairman tun an lo inning dan interview-na nei ti. Vawna ni ṭhalai hruoitu ang kan hung visit a chang a, hma hmuna chun hma Annual Conference voi 49-na ei neina dinga hin mikhual in kan maw, ni loi dawngsawng dan ding mikhual hei hnianga thucha i maw tawi ka nei nei pek dingin hun nang ka hei pe chang ri se. Lawm a um a, ei hruoitu hei vawn an hung visit a, lawm a um kan tia, ti tiang keini um kan lo inning mek a. I ka pai sin ding thaw ding hotel bawl vel i ka pai kan lo sin lai mat a chang a, hlawtlang ni. Ei hruoitu hei an hung visit a, i ka pai an hung en fel pui a, sound system hei hall hei um kan va check a. Chun voi 49-na KTP Annual Conference kan khuoa innghat a um hi. Kan tawk te te chun kan lo inning ve a. Chun chanchin i maw chang thuthang maw ti ngi tia, tunlai inkhur luhai, a bik takin dengue ti vel ha kan tiang hin a um ti ha chanchin saw tiang sim tiang a van thang a. Chu chu ma ha i hman ti ding a um naw a, mikhual kan cham hei hung dang dang a, khaw dang dang aṭanga hung kal ding hei i hman insum naw unla, voi 49-na Annual Conference tin ni lawm taka thlarau ni tisa a malsawmna let tam tak i dawng a, ma hung inkhual ngei dingin hmun dang danga kan cham hei, ki ṭhalai cham hei, nangni kan sawm chang siel a, i hman insum ding a um naw a, chun khual hawm loi dawngsawng dingin kan lo inning mek a, chun a tam thei aw che ma mikhual lei hawm hung kal pak dingin Isua hming nangni kan fiel nghal chang ri se. Ka lawm. Okay, malat. Kumi 2049, voi 49-na Annual Conference Ṭhalai Pawl EFCI in a hmangna ding hmuna hin, vawna ni hi Darchawi Presbytery Ṭhalai Pawl Chairman ang kan kumia ei hun hmangna ding, Annual Conference ei hmangna dinga hin ṭhalai hei hnianga thucha ni mikhual hei naw le, a khuo nei hei ta dingin i maw hril aw i ni nei vawna ni hin. Darchawi Presbytery Ṭhalai Pawl hei nin reng kan Isu Krista hmingin voi 49-na chibai nangni kan hlan. Hi voi 49-na ṭhalai inkhawmpui a hmun Sertlang innghat a um chu. Hi visit-na hung i nei a chang a, ṭhalai pawl hei um chang sin an loi taimakin an loi sin a, lawm um ei ti a. An taimakna hei zawng zawng chung hawma an hnianga lawmthu i hril a. Chu khel tianga hi 49-na Annual Conference ei hmangna dinga hin Darchawi Presbytery hnuoia ṭhalai pawl i um zawng zawng hei ma hmuna hung i kal khawm dingin in fiel a, a san chu hi kumi hin thuhriltu, hlasaktu, artist ṭha tak tak khawm ei nei a, thuhriltu ram dang an ṭang khawmin chang siel a ei sawm a. Ma hei zawng zawng hung in ngaithla ding ni, Pathien thu hung i fa dingin Darchawi Presbytery hnuoia ṭhalai pawl um zawng zawng hei hung kal dingin in fiel a. Chu khel tianga ma taka hun i changtu hei ding zawng zawng khawmin chang siel a. Pathien hnianga ei loi ṭawngṭai a, Lalpan a hruoi a, a hun taka hun hei ni hei chu Lalpan a hung hruoi theina dingin ei ṭawngṭaina hei Lalpan in malsawm siel a. Hi ei taimakna hei hawm chang siel a, Lalpan hma tiang tira ni awmpui a tia, mal ni sawm a tia, ma khel tianga ṭhalai ṭhahnem tawk taka hi voi 49-na conference hung i uap lum dingin, hung i kal khawm dingin, unit tina, khaw tina, ṭhalai pawl hei, ei reng kan Isu Krista hmingin Darchawi Presbytery Chairman PKTP ang kan nangni ki fielin nangni ke sawm a chang. Ke lawm. Lawm. Sertlang Kohran EFCI hi na, an hmalakna hi an pui em em a. Vawiin hin hruoitu ang kan va visit a chang a. An biekin hom hi thla 9 ka sungin mazak hen bawl thei ti hi hmu a, ei mit ngeiin lawmum ei ti em em a. An thunruol da, Maram hin a lang em em a. An thunruol fe fe ti hi a chieng a chang. Chun Marama hin ṭhalai kohran ang kan biekin bawlna ding Chawlni inkhawmpui sungin hotel bawl dingin, hotel siem dingin an lo inpuocha a. Hmahmuna hin ne an tum a. A chu, ei reng kan ei hmalakna, ei ruonna dinga hotel an lo i bawl a chang, an lo i siem a chang ti hi ei inhawitir chang siela. Nuhoi ṭhalai kohran an reng kan an chang rep rup a, an thunruol em emin ei hmu a. Malei chun khaw dang ral danga hei khawmpui nawleh conference hung kal hoi pak dingin insawm ei chang. Kua hotel tienga chang an um a, zun in hom hall-in a nei a, chang ro chu an dit tawk naw a, zun in hom an la bawl sap a, malei chun an inning fe ti hi a chieng a chang.